Ate kami uga carana nuriken kekelengen Dibata. Johanes 3 ayat 14 ngasa seh 17. Bage ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir. Bage pe Anak Manusia si isuruh Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Nikodemus tehna cerita. Uga Musa peganjangken nipe i padang gurun sanga kalak enda erban dosa. Nikodemus tehna cerita uga Dibata engkelengi bangsana sanga kalak enda i padang gurun, enda tertulis i bas Kitab Bilangan. E makana la mesera akap Tuhan Yesus cerita man Nikodemus. Ban lit background-na Nikodemus, enggo tehna kekelengen Dibata sanga bangsa Israel erban dosa. Uga carana kekelengen Dibata ituduhken i bas jaman Musa? Nina Dibata, "Ban nipe ular tembaga, ncage angkat ku datas, gelah kerina kalak ngidahsa. Kalak si ngidah e, lanai kari ia mate itagut dosa, bisa dosa ndai." Jadi Nikodemus angkana kekelengen Dibata bas padan si ndekah enda. Gundari iceritaken Tuhan Yesus me kekelengen Dibata si genduari. Uga Dibata mereken AnakNa, gelah kalak perdosa ndai ula mate. Bage ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si isuruh Dibata ipeganjangken. E maka ieteh Nikodemus me Yesus kari isalibken. Ipeganjangken jenda ertina isalibken. E maka sambungna, kai tujunna? Gelah kerinana kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Lanai mate kari, e makana sanga Yesus ipeganjangken. Je me Nikodemus ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu. E maka ncage idahna Yesus ipeganjangken mate i kayu persilang, reh me ia ngkuburken Yesus. Ban khotbah Tuhan Yesus berngi ndai, lenga lit jabapna, ngasa seh kari Yesus mate i kayu persilang. E maka Nikodemus bertobat, sanga Yesus mate i kayu persilang. Ingetna cerita Musa, lanai mate kalak Israel ndai, ban idahna ular tembaga Musa si isuruh Dibata iban Musa. Enda pe isuruh Dibata AnakNa reh ku doni enda, gelah kerinana kari sanga AnakNa ndai ipeganjangken mate i kayu persilang. Kerinana kari si tek man baNa la mate, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Jenda me Nikodemus ngaloken kekelengen Dibata i bas padan si mbaru. Kalak Israel ngaloken kekelengen Dibata i bas padang gurun sanga jaman Musa. Penggenapenna e me sanga reh Yesus mate i kayu persilang, i je me kalak enda ngaloken kegeluhen si rasa lalap ndai. Jadi Nikodemus melala prosesna, maka dungna seh ia tek maka Yesus ndai enggo ipeganjangken, sanga ia ipeganjangken, ingetna me ular tembaga Musa i padang gurun ipeganjangken gelah kerinana kalak si ngidahsa. E maka adi man Nikodemus ngidah ras erkiniteken la lit bedana. Ngidah ras erkiniteken la lit bedana. Adi idahndu embang, idahndu embang, uga kal pe tek kam, banci kam megulang ku teruh. Man Nikodemus ngidah ras erkiniteken la lit bedana. E maka sanga Jesus mate i kayu persilang, i je me Nikodemus ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu. Ban ialokenna kegeluhen si tuhu-tuhu, idahndu me kuga pengorbanen Nikodemus nggit ia ngkuburken Tuhan Yesus. Lit kiniteken, lit perbahanenna man Tuhan Yesus. Adi bage, proses pertobaten Nikodemus, piga wari nari dekahna e la sieteh. Tapi ia bertobat waktu Yesus ipeganjangken, uga ular tembaga Musa ipeganjangken, i je me ia ndai gelah kerinana kalak si tek man bana ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Jenda me Nikodemus ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin ndai. Ban ietehna kal ceritana, cerita nipe tembaga Musa, lanai mate kalak Israel ndai, ban idahna. Ban e dalan Dibata si enggo itetapken Dibata bas padan si ndekah. E maka genduari enda ka me jalan Dibata si enggo itetapkenNa. E maka kerinana kalak si tek man Anak e la mate, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Idah ras tek la lit bedana man Nikodemus. Enggo nge ialokenndu, enggo me idahndu, mbages embang ndai, ma tek nge kam, adi deherindu uga? Megulang me kam kari ku teruh. E maka idah Nikodemus me Yesus isalibken. Ingetna me cerita nipe i padang gurun. Lit kiniteken, lit kai perbahanenna man Tuhan Yesus. Sada, lanai ia mbiar man kalak Parisi, man kalak Saduki, man ahli-ahli Taurat, man ahli-ahli agama si biasa temanna rapat. Lanai ia mbiar. Itu yang paling berharga bagi Nikodemus. Bahwa kita tidak sama lagi. Di situlah penyangkalan Nikodemus terhadap kedudukan hukum-hukum agama si lit i Jerusalem. Kamu yang menyalibkannya, aku yang menguburkannya. Ituduhkenna kinitekenna i lebe-lebe temanna sada perpulungen. E maka, adi tukurna rempah-rempah, e me bayaren utangna secara materi, nuduhkenca maka Yesus ndai me si enggo itetapken Dibata i bas mulai jaman Musa nari, genduari enggo genap. Je me Nikodemus ngaloken Tuhan Yesus. Kam ndiganai? E me la mesera. Khotbahna ntah piga wari enda la sieteh, banci kang selidikindu, uga dekahna maka Nikodemus kari seh erkiniteken. Tapi la banci la nyambung ayat 14, nyambungnya ayat 15. E maka si peduaken e man kalak Epesus. Ayat 16 enda jemaat man Epesus. Bage kelengna ate Dibata nina ma bage? Enggo man kalak si megi-megi. E maka adi lit ia bertobat, la banci la katakenna man temanna si deban, "Kita lanai seri. Salibkenndu Yesus, e me Dibatangku, i ja dosangku banci isasapkenNa. E maka aku kupihak Ia, lanai kam kupihak, kam kalak perdosa, aku enggo enda me juru selamatku." E me ertina ia nyalibken, e me ertina ia pesusur mayat Tuhan Yesus. Lanai ia mbiar Roma, lanai ia mbiar ahli-ahli agama, lanai ia mbiar kolehana dulu, lanai kita seri. E makana ia, menurut peraturan Jahudi, ibelina me rempah-rempah, e maka ikuburkenna me ras Jusup Arimatea. Arimatea pe mula-mula mbiar nge erkiniteken. Mersembunyi-sembunyi ia. Tapi labo banci kepeken kiniteken enda buniken. Sanga reh masana, labo banci la gua ndarat. Aminna pe risiko ya. Ndai labo bage risikona, tapi gundari ndarat me erkiteken risikona. Kiniteken labo banci la lit perbahanen. Ndi uga dekahna pasal 3 berngi-berngi ku je Nikodemus, ngasa kari seh Yesus isalibken pasal 19, e banci nindu. 3 bulan kah? 1 tahun kah? Nggak lah ceritakenna jenda. Ai, ma enggo ka banci bandu khotbah si pertama, banci ka bandu khotbah si peduaken. I jenda, si man khotbah ku ise? Nikodemus. Si ndai kalak perdosa. Ma banci piga jenis bandu? Keleng ate Dibata. Enda ndai ma la kuceritaken kekelengen Dibata? Lang ya? Ya, dalan Dibata, si ban Dibata erbansa kalak Israel pulah, me enda kuceritaken. Maka Nikodemus itehsa, enda kepeken dalan Dibata, genduari guna nasapken dosa. Tapi la banci la ogeken Johanes 1 ayat 29. Enda me caranta khotbah. Kekelengen Dibata la je kuturiken melang. Ya, ya. Ban enda la menyangkut sada kuakap. Bage ipeganjangken Musa nipe tembaga i padang gurun, bage pe Anak Manusia si isuruh Dibata ipeganjangken, gelah kerinana kalak si tek man Anak e ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Tidak disinggung karena kasih. 14, 15, tidak ada berbicara soal kekelengen. 16, 17, e la banci la kekelengen. Kai bedana? Ayat 14, 15, dalan yang si tetapken Allah, i ja kita banci dat kegeluhen si tuhu-tuhu. 16, 17, ituduhken uga kelengna ate Dibata nandangi kalak perdosa ndai. 14, 15, ketetapan Allah. Tapi ayat 16 ngasa 17, e kekelengen Dibata, maka kita iselamatkenNa. Syaratna dua-duana kai? Harus tek. Ya, e maka tek Nikodemus, tek kalak Israel, enda me dalanna. Tapi enda la banci la bacaken, Johanes 1 ayat 29. 14, 15, tidak dikatakan kekelengen. 16, 17, kekelengen je menjadi dasar khotbahta. E maka tuduhken kekelengen Dibata si ibanna secara doni. E maka tuduhken kekelengenna secara rohani. Guna masuk ku bas kinirajan surga. Enggo idahndu? Ya. Lit sungkunenndu? Dua bagian si ban. Jadi, kalak si megi-megi, jadi siakap si nomor sada cocok, si mereka. Weh, duana pe lo kebiaren. Jadi bicara sungkun kalak, ijaken keselamaten Musa, ijaken keselamaten Abraham, ijaken keselamaten nini-nininta sebelum Tuhan Yesus datang. Enda ia. Mbarenda bayangen, nipe ipeganjang, gundari kayu salib me aslina. I ja dosanta banci isa, nehenlah Anak Domba si ngangkut dosa manusia. Mbarenda ular tembaga awih-awih nge. Gundari enggo nyata kal man Nikodemus. E maka mantap kal man Nikodemus, kai pe lanai ia mbiar. Ban enggo tehsa ketentuan keselamaten mulai dari zaman Musa, ngasa genduari enda me jabapna. Ya. Ban melala kalak ndaramisa i ja jabapna maka banci dosana isasapken. Maka Nikodemus enggo tehsa mulai dari kitab Keluaran. Iya, enggo tehsa mulai dari kitab Keluaran, Pendalanan. Oh, enda kap si mbarenda, mbarenda cakap ngenca gundari enggo menjadi kenyataan. Iya. Maka lano kam pagi mbiar ku surga, ban cakap nge gundari surga me bage. Pagi enda kap surga ndai ningen, iya, metuhu kalena, kalena uli kai pe si bualna bage. Enggo bias banci khotbahkenndu enggo. Enda sada bagian, enda sada bagian. Enda kekelengen Dibata secara jasmani, enda kekelengen Dibata secara pertendin. Tek kam? Kekelengen Dibata doni, kekelengen Dibata sekali nari surga. Ya. E maka lit doni, lit surga. Lit je akapndu kurang jelas bagian apai? Ah, silakan. Ndai jadi aku salah tangkap kata dulu bas pasal 8 itu tidak termasuk kekelengen Dibata. Pembela di situ. Iya, itu pembela. Tapi untuk menjelaskan ayat 17 biasanya yang aku tahu itu dipakai sebagai penjelas. Banci, banci. Jadi apakah pembelaan terhadap kalak diberu si erlua-lua ndai la termasuk kekelengen Dibata? Adi nin lang me, aku pe labo kam kuasihi. Ban bere ma kata bagi kelengna ate Dibata doni enda, e maka ibereken anakna ndai. Adi banci, adi pakendu pe tendu e banci kang, enda iberekenna guna pembelanta bage ia. Tapi adi bage siban, banci kari latih akap kalak megikenca. E maka uga erbanca kalak si megi-megi ndai ngantusisa me ndai totonta. Ah, simpel. Uga kalak ndai banci iangkana kekelengen Dibata ndai. E maka banci ka nge khotbahkenndu ayat 17 ceritana, Johanes pasal 8. Labo menghakimi, tapi menyelamatkan. Banci. Ban undang e, e ma sangkut pautna ras undang-undang Musa, lo salah kita. Menurut undang-undang Musa, ma penghakiman, tapi kuga nindu bage. E maka banci pindahkenndu ku jenda. E maka la nggit Yesus menghakimi diberu perlua-lua ndai. Ban ieteh Yesus tujunna ku doni guna nelamatken ia. Ku je banci. Ma enggo sejalan, adi Musa ndai ma menghakimi, menurut undang-undang Musa, adi tertangkap bagenda basa, harus ia ibenteri ngasa mate. Tapi kuga kam? Ise kin kam? Ibuktikenna me ia reh lako pembela kalak perdosa. Ya, banci, banci. Adi ayat 17 atendu, storytellingna pake Johanes pasal 8. Banci, banci pake. E maka labo Yesus ngadili kam. E maka aku pe labo kam kuadili, tapi aku nelamatken kam nge. Ya, banci. Ya, lit denga si akap banci kunenta. Jadi banci enggo tuduhkenndu Yesus ndai la menghakimi, tapi membela. Adi pakendu pe mengasihi banci kang, tapi adi mengasihi ndai kai ningku? Lit si bereken. Ya. Janda la lit kai pe iberekenna malang. Nina kai, "Aku pe labo ngukum kam," e nge, ya, la kubereken hukumen man bandu. Ya. Ya, e me kari idahndu, oh, enda bere, enda la kam kuukum. Enda ibereken Dibata, enda berekenna, enda berekenna, enda. Enda anakna enda berekenna, gelah kita ula mate. Enda gelah ula kalak ndai melihe. Enda gelah ula nai kam pentang. Enda ula nai kam pang-pangen i bas kolam enda. Lit denga man sengkunenta. Pada si ndekah ndai, adi awih-awih ndai, jadi kalak pada si ndekah ndai iselamatken arah ngidah awih-awihna ndai. Uai. I ja kesehenna? Awihna ndai? I bas kalak enda, adi bas kata Dibata ma si idah Yesus e me si aslina. Tapi kalak enda me la idahna. Uai, la idahna. Awihna saja, jadi i je me ia selamatken. Uai, la idahna, la idahna. Awihna enda, enda tujunna. Uai, la idahna. Kam enggo idahndu surga? Tapi mate nge kam ku surga? Kalak enda. Iya. Makana mantap kal nge kiniteken si Jusup. Ula kukuburken kena Mesir ya, katanya. Tulan-tulanku lagi baba kena ku ja nina. Ku taneh Kanaan, kata. 430 tahun ia ngeni-ngenin tulan-tulan Musa ndai. Kai si kataken Jusup enda nake, ndigan nge jadi, enggo 400 tahun, lalap kita la berkat nina ma bage. Nah, kita pe bage. Enggo 2000 tahun Yesus ngatakenca, "Maranata, reh me aku," nina. Lalap langa reh-reh, maka tertima-tima kal ngaku ndigan ia reh. Maka tertima-tima kal ngaku ndigan ia reh. Oke. Enda me awih-awih la kita kari sulit. Surga awih-awih nge man banta, malah nggo kam ku je. Tapi enggo kita tek ku je kita. Oke. Kalak ndai pe bage. Maka banna buktina ma. Berkat me kita ku taneh Kanaan ndai na lalap. Kai buktina? Jusup pe ngatakenca, maka langit kuburken, kata. Tulan-tulanna je lalap man nini-ninihen. Njage jadi babana, ntah enggo abekkenna pe kuakap, la kuburkenna i taneh Kanaan kuakap. Tapi menurut perjanjianna mesti kuburkenna ja. Tapi la kuakap kuburkenna tulan-tulan Jusup ndai taneh Kanaan. Saja babana Mesir nari bage saja. Tengah dalan enggo maten kerina si ngelan jasa ndai, ia tunggu tading je bage. Maka la dikubur di taneh, malah dikubur di Jerusalem. Ya, tapi enggo idahsa, maka berkat nia bage. Maka berkat nandang si penting man bana. Ntah terbaba kalak enda pe, tulan-tulan nanda tanggu tadingen pe la nabut tah, tapi pokokna berkat nandai enggo idahna ku jo bage. Kita pe bage. Awih denga man banta surga, tapi sanga reh pagi, enda kap si mbarenda ninta bage. Me kiniteken. Tapi lit buktina ya, ula perla kali buktina. Enggo bias? Enggo beluh kam khotbahken ka maksudku? Wah, dua kekelengen. Weh. Weh. Uga. Bage. Ya. La bage. Adi la lit je ban pemere, ula kataken pemere. Ma la lit je pemere? Ma lang? Uga kin, coba dage, oh, pemere tah lang. Ula 17 ndai. Oh, bahasa Indonesia ndai, ban nge la jelas man bandu. Iya. Ue, ini tujuan pengutusan. Bukan pemere. Dah kam mulai hati-hati aku. Allah mengutus anaknya ke dunia. Tubuh i kandang asuh-asuhen, erwari Natal, labo menghakimi, tapi menyelamatken. Engkai maka bage banna je? Ban Musa diutus Allah untuk menghakimi. Ya, la mesera. Engkai makana bas Johanes pasal 8 ndai jabapna. Nina Musa, adi tertangkap basah bagenda, lua-lua, musti ihakimi, ibenteri alu batu ngasa mate. Musa reh maba undang-undang Taurat guna menghakimi kalak si salah. Emang enggo jelas? Banci megi-megisa ise? Ise si megi-megisa? Nikodemus. Ia tehsa Taurat. Adi man anak barung kersap la pada umumken la utehsa. Jadi kai khotbahken ku barung kersap? Bage kelengna ate Dibata doni enda, e maka ibereken anakna si tonggal. Gelah kerinana kalak si tek man anak e la mate, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Kai kin deba bereken Dibata i bas pustaka enda, sanga kerja-kerja? Kai kin bereken Dibata jenda, anak panglima sakit pepalemna? Kai kin bereken Tuhan Yesus i jenda, besur ia man? Kai bereken Dibata, Lasarus enggo mate pekekena, keleng atena? Tidak kusinggung Musa ban labo teh anak barung kersap Taurat. La enggo pernah ogena Pustaka Si Badia. Nin latar belakangna. Iya. Iya, jadi la pake. Maka banci la pake ayat 17. Dijelasken saja ate pemere. Dibata enda reh mere. Ya. Adi ayat 17 ma la lit pemere. Allah mengutus. Itu bukan mengasih. Melaksanakan tugas. Kalimatna. Ma melaksanakan tugas, tugas Yesus datang ke dunia yang diutus oleh Allah, bukan menghakimi, ma enggo jelas ya, tapi menyelamatkan. Reh me undang-undang Musa menghakimi pasal 8. Nggit Tuhan Yesus menghakimi? Lang. Lit ka kalak bayak. Bagiken sitik harta kami ah, nina bage. Aku labo guna sada ina nak nina, aku bukan diutus untuk membagi hartamu. Tapi hati-hatilah ketamakan, ma bage nina. Ah, maksud tandai. Ula salah kita ngogesa. Iya. Enggo idahndu ndai si ngogesa Nikodemus? Tau dia ahli Taurat? Tau dia hukum-hukum Musa? Tau. E maka Anak Manusia reh labo guna menghakimi. Sengget ia. Ya. Ya, sengget ia. Ban iman Nikodemus nandangi Tuhan Yesus, ma enggo ogendu ayat 1. Engkai maka reh ku Tuhan Yesus? Kam la bancilah kalak si iutus Dibata. Adi la kam iutus Dibata, labo banci bandu mujizat. Nikodemus sudah beriman di sini bahwa ini adalah utusan dari sorga. Ya, itulah Nikodemus di sini. Nah, makana adi cerita Nikodemus, adi ku Barong Kersap lo pedah ceritaken Nikodemus lo tehsa. Ceritakenndu saja kai kekelengen Dibata. Nah, maka salah nge kerina khotbahta Nikodemus, adi latar belakangna man perjuma-juma, labo ia ahli Taurat. La cocok si megi-megi. Enggo cocok berekenndu saksang man kalak si biasa panganna manis, la ketu bage, la masuk ia. Ayat 17 khusus untuk Nikodemus. Banci bayangkenna Yesus datang, la kap bagi Musa bage. Jadi uga e reh? Senina ras Musa ngenca ipetinggiken, ipeganjangken pagi ia mate i kayu persilang. Sama-sama mereka memiliki pengertian pengutusan Allah. Linga? Ma cocok bahasa Indonesiana, lalu ula persada ras bahasa Karona. Ya, Dibata mengutus anaknya bukan untuk menghakimi, tapi untuk menyelamatkan. Jadi adi reh ka kita, wajib ka kita reh jadi tukang hakim. Datang pula kita menjadi tukang hakim, berarti kam reh sebagai ahli Taurat, bisa. Sebagai Musa. Tapi padan si mbaru bukan untuk menyelamatkan. Maka cocokkan ayat 16 saja. Lit pemere Dibata. Mebias minem kita enggo banci datndu konsepna. Jadi banci khotbahndu pemere Dibata, tuduhken. Pemere Dibata anakna ndai la mate. Maka gedang umurta, pemere Dibata kerina e. Tapi labo pemere si tuhu-tuhu, seh kari waktuna keri pemerena. Tapi adi anakna si tonggal ndai ban ia kekal, firman ndai bersama Allah, ia enggo lit mbarenda nari ngasa genduari, adi enda pemerena enda si ialoken ndai, e maka enggo sidat kegeluhen si tuhu-tuhu ndai. E makana bicara sehat-sehat pe kita, panjang umur, enggo 50 kempu, la pernah ku rumah sakit, kerinana erdahin. E pemere Dibata, ngasa serjeng doni ngenca. Enda la banci baba ku joh. Pemerena ndai si banci ku jah, e me anakna si tonggal Tuhan Yesus, mate guna dosanta, Johanes 1:29, adi enda kari iberekenna sialoken, uga kam ngaloken rejeki ndai, bage ka nge ngaloken Yesus. Iya, enggo banci datndu kegeluhen si tuhu-tuhu ndai. Malah mesera pe si khotbah ndai, malo kam erputar-putar kali bage. Ertoto kita jege, ma minem kita kin? Man bandu si mengkhotbahi Nikodemus, e me Tuhan Yesus. Iturutkenndu kekelengen, mantap man bana. Tapi labo kekelengen ndai idahna, tapi sanga kam ipeganjangken nge mate i kayu persilang, i je me ia tubuh pedua kaliken. I je me ituduhkenna kinitekenna man bandu. Maka kam me si enggo peganjang Musa i padang gurun ndai, kerinana kalak si tek man bandu e, dat kegeluhen si rasa lalap. Sampati kami gelah idah kami enda. Kekelengenndu ndai nandangi geluh kami, kekelengenndu ndai nandangi jelma si nterem, kalak perdosa doni enda. Bujur Tuhan Yesus, bas Kam ngenca lit kegeluhen si tuhu-tuhu ndai. Amin.